Rimchaksoa sakantikon angni gitalgipa vlogs-na. Da·alde anga na·songna soldi samko am·e mesokatgen. Ia kan, ia soldi sam ia kan, maiming achim gun chinima maiba. Iako aksitgen. Na·songna mesokatgen, iako bi·sarangna toming, rasong gipokming, soldi atire janggil bolgro, aro nachil gingtinggiparangna agate. Akanmo, iakode gun chinini mingakon iakode. Aba, we gun chini minga iakode. Ia gun chiniko an·sisa bang·kale on·bo mo, ia anga. Ra·bajok gun chinikoba bang·kale ia. Bang·kale ra·bajok, dake ia tulsi, ia tulsi, tulsikoba on·bo. Bewal bang·kale on·bo, ia tulsi, dake ia rasong gipok, rasong gipokkoba bang·kale on·bo, dakeming rasong gipokming, to gitchakming, ia bai ra·chengbo. Ding·ate on·chisa, maibako rasong gipokko gitchak gitchak dake ra·chengbo, uni ja·mano tulsi, uko maibani, ding·atani ja·mano, opkani ja·manose, ia gun chiniming, ia maibakode tulsikode on·na nangamo. Inde apsan on·e kamchachetgenok iarangde. Unigimin ja·man on·ose namaia. Janggil bolgro, ja·a ku·chot, nachil, aro mai aganachim ian tanu ia cha·sugipaon ong·na nangamo. Urango nongatbo gingting dakarango. Janggil bolgro aro mikkangrango, ka·tongrango nongatna nangamo. Dakode ta·rake namningaia, iako maibatode aro mitiko on·chisa man·a ong·ode bang·gija on·bo nambatamo. Iansan da·alni vlogs-de, iara soldini sam ong·a, iarangsan da·alni angni video-de pilakkon mitela.